Win ara iruḥen ɣer ssuq ad d-yaɣ kilu uksum, yesɛa laman belli ayen ara t-izenz bab rreḥba d aksum n ṣṣeḥ, yesɛa laman belli lmizan-nni ṣeḥḥan iwwi lḥeqq-is. Win ara iṣefren mi ara yerkeb deg tamacint, yesɛa laman deg win i t-inehṛen, belli yessen anida iteddu, ad t-issaweḍ ɣer temdint anida yebɣa ad iruḥ. Win ara iruḥen ɣer ṭṭbib, yesɛa laman belli ddwa ara iqbel d ayen i s-ilaqen i lehlak-is, itess ddwa-nni s laman. Ur izmir ara bunadem ad yidir deg ddunit mebla laman. Isefk-as amezwaru laman deg Ṛebbi, isefk-as imiren ad ittkel s laman ɣef igad nniḍen. Ḥedd ur izmir ad yidir weḥd-s mebla ma ittkel saɛa saɛa ɣef yiyeḍ, deg wayagi neḥwaǧ akk laman. Yerna mebla laman ulamek ara nɛejb i Ṛebbi, alaxaṭer win yettqerriben ɣur-s isefk ad yamen ittili Ṛebbi, ittarra lxir i wid i t-ittqelliben. Ula yiwen ur izmir ad ixdem lxir i Ṛebbi, lxir merra ikka-d sɣur Ṛebbi. Lenbiya irkul ttwassnen ɣef laman ameqqran i sɛan deg Ṛebbi. Ittwakteb, laman d teḥqiq n wayen nettraǧu, d abeggen belli ayen ur nettwali wara d ṣṣeḥ. Kunwi tumnem ila Ṛebbi, tumnem ass n lḥisab, ad iḥkem ɣef wat ddunit. Ansi d-ikka laman-agi deg wulawen-nwen? Tetteklem ɣef wawal n lejdud, ɣef wayen i ken-sḥefḍen imawlan-nwen, ulama ur teẓrim acemma s wallen-nwen, tumnem ad ḍrun leḥwayeǧ-agi irkul, akken ittwakteb s laman-nni ay ten-d-iwweḍ cchada i yimezwura. Ula d lenbiya ur ẓrin ara ayen ɣef yuran, acḥal d abrid, lameɛna tewweḍ-iten-id lfehma s laman, umnen ayen i sen-ihwa Ṛebbi. Ccher u nnefṣ ayagi deg nnuba lexbar n lxir, nḥebbir-d ɣef lmizan n Ṛebbi, nesla akken ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul n bunadem. Nesla akken ittmeyyiz lḥala n wul-is di lweqt ujerreb. Ibɣa Ṛebbi ad iffeɣ d lɣaleb ɣef cciṭan d ccer, mačči s tazmert-is, lameɛna akken ara yettkel bunadem-nni s laman ɣef tazmert n Ṛebbi. Ṛebbi ittmeyyiz diɣen lecɣel-nneɣ, mačči lḥasanat d lxir ay nxeddem, imi ayagi merra d lecɣel n berra kan d zzux. Ṛebbi ittwali ddnub ilan seddaw lḥasanat-nni, ibɣa amezwaru ad t-ikkes, akken ara neqreb ɣur-s s laman. Daymi i aɣ-d-iqqar, ayagi ay d ccɣel n Ṛebbi, ad tamnem s win i d-iceyyeɛ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ifkan iman-is d lefdi ɣef ddnub irkul medden. Teẓram am akken ula d lecɣel-agi n Ṛebbi ittkel ɣef laman. Ma ur nesɛi ara laman, ur izmir ara ad aɣ-isellek Ṛebbi, ad aɣ-irafeq deg ubrid n tidet. Win itteklen ɣef iman-is, ɣef lḥeqq-is, ɣef lḥasanat-is, ur isɛi ara laman deg Ṛebbi. Ddurt iɛeddan, nesla akken Ṛebbi ittmeyyiz ula d imeslayen i d-iffɣen seg uqemmuc-nneɣ. Ass n lḥisab, imdanen ad ḥesben ɣef mkul awal n lbaṭel-nni i yennan. Alaxaṭer kečč, neɣ kemmini ḥessisen iḍ-agi, ass n lḥisab s imeslayen-ik ara tettuzekkiḍ, neɣ s imeslayen-ik ara d-yeɣli fell-ak uḥekkam. Llan kan sin iberdan ɣef ara nextir, abrid n leslak s laman deg Ṛebbi, neɣ abrid n taxṣart, ma nettkel ɣef iman-nneɣ. Lukan ara tafem iman-nwen iḍ-agi zdat lkursi n Ṛebbi, kečč ay gma, acu ara yilin lmeqsud-ik? Ayen i k-ittrajun sya ɣer zdat ur ittkel ara ɣef lxir i txedmeḍ, lameɛna ɣef laman ilan deg wul-ik. Mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa, win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. Alaxaṭer s nniɛma n Ṛebbi ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci n Ṛebbi. Mačči s lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Ass n lḥisab, Ṛebbi ad imeyyez laman ilan deg wulawen-nneɣ. Mi yella deg ddunit Sidna Ɛisa, qerben ɣur-s sin iderɣalen ittɛeggiḍen, "Ḥun fell-aɣ!" Mi yekcem ɣer uxxam, qerben ɣur-s iderɣalen. Ɛisa yenna-yasen, "Ɛni tumnem zemreɣ ad xedmeɣ ayagi?" Ǧawben-as, "Anɛam a Ssid-nneɣ." Dɣa yennul allen-nsen, yenna-yasen: "Ad awen-ittwaxdem am akken illa laman-nwen." Llint wallen-nsen. Iderɣalen-nni, alaxaṭer umnen di tazmert n Sidna Ɛisa ad ten-isseḥlu, ḥlan. Yerra-yasen iẓri-nsen. Tikkelt nniḍen, akken illa Sidna Ɛisa deg yiwet temdint nniḍen, ittwakteb fell-as ur ixdem ara aṭas n lburhan d lɛaǧubat dinna, imi ur uminen ara imezdaɣen. Win yugin ad ittkel s laman ɣef tazmert n Sidna Ɛisa ur ittaf ara ɣef tazmert-is, la ad isseḥlu lehlak n lǧetta, la ad ikkes ddnub. Yiwen wass wwin-as-d i Sidna Ɛisa yiwen uqcic yesɛan lǧen. Mi d-wwḍen ɣer Sidna Ɛisa, lǧen-nni isreɛ uqcic armi yeɣli ɣer lqaɛa, iglalez, iger-d tikufta. Ɛisa yenna-yas i baba-s: "Acḥal ayagi deg imi yeḍra yid-s wayagi?" Iǧaweb-it: "Segmi yella d aqcic. Acḥal d abrid idegger-it lǧen ɣer tmes d waman iwakken ara t-issenger. Lameɛna ma tzemreḍ i kra, ḥun fell-aɣ, ɛawen-aɣ." Ɛisa yenna-yas: "Ma zemreɣ? Win yumnen, kulci ishel." Imiren baba-s n uqcic-nni iɛeggeḍ: "Umneɣ, sellek-iyi deg lqella n laman-iw." Mi iwala Ɛisa lɣaci-nni yuzzlen ɣur-s, innuɣ lǧen-nni, yenna-yas: "A lǧen agugam aɛeẓẓug, ffeɣ seg-s, ur ttuɣal ara maḍi ɣur-s." Lǧen iffeɣ-d, ittɛeggiḍ, isreɛ uqcic-nni, armi yuɣal am lmeyyet. Kra n wid illan dinna nnan immut. Lameɛna Sidna Ɛisa iṭṭef-it s ufus, issekker-it-id, dɣa ibedd uqcic iḥla. Aytmaten d isetma, tumnem kunwi s tazmert n Sidna Ɛisa ad ken-yerr iẓri i wulawen-nwen, ad ikkes lǧen n ddnub i ken-isderɣlen, i ken-isserɛen? Imken tellam am at temdint-nni anida Sidna Ɛisa ur izmir ara ad ixdem aṭas n lɛaǧubat gar-asen, alaxaṭer ur uminen ara yis. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." Tumnem annect-agi? Ad awen-ittwaxdem am akken illa laman-nwen. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Win iḥessisen i wawal-iw, yesɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab." D acu d awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwakken ara namen yis? Yenna-d: "Nekkini d ḥaggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut." Llan kra n wid iddren tura yumnen yis-i, ur ttmettaten ara maḍi. Tumnem ayagi? Umnen lenbiya, alaxaṭer nesɛa ccehda-nsen. Ittwakteb lenbiya irkul cehden fell-as ccehda-agi, belli mkul win yumnen yis ittaweḍ-it-id s yisem-is lɛafu n ddnubat. Yumer-aɣ-d Ṛebbi ad nbeccer i medden, ad nḥeqqeq d netta i ira Ṛebbi d lḥekem ara iḥekmen ɣef lḥagtin d lmegtin. Ass-nni n lḥisab, ittwakteb ad nbedd akk zdat lkursi n Lmasiḥ. Ṛebbi ur iḥkem ɣef ula yiwen, lameɛna ifka-d lḥekma irkul i mmi-s, iwakken ara ikabren mmi-s am akken ttkabaren baba-s. Win ur nettkabar ara Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi, ur ittkabar ara baba-s i t-iceggɛen. Alaxaṭer d Ṛebbi i idehnen Ɛisa Lmasiḥ s Ṛṛuḥ Lqudus d tazmert. Ittruḥu seg umkan ɣer umkan, ixeddem lxir, iseḥla wid irkul imlek cciṭan, alaxaṭer Ṛebbi yella yid-s. Nukni, yeɛni d lenbiya i iheddren, llan d inigan ɣef wayen akk ixdem. Nɣan-t iɛdawen-is imi t-ɛellqen ɣef ṣṣalib. D netta i d-iseḥya Ṛebbi ass wis tlata, ifka-yas tazmert ad ibeggen iman-is, mačči i medden akk, lameɛna i yinigan yettwaxtaren s Ṛebbi. Wid iketben imeslayen-agi nnan: "Nečča, neswa yid-s, akken i d-yeḥya seg lmegtin." Kunwi ḥessisen iḍ-agi, tumnem illa Ṛebbi s wayen i kun-nnan lejdud-nwen. Tumnem ad d-yaweḍ ass n lḥisab d lɛaqab s wayen i kun-sḥefḍen lecyax. Nutni ssnen ayagi s cchada n lenbiya n zik. Lameɛna qqaren Sidna Ɛisa ur illi ara d mmi-s Ṛebbi, ur immut ara ɣef ddnubat n wat ddunit. Llan aṭas iqeblen cchada-agi n ẓẓur s nniya n wul am iderɣalen. A leḥbab, Ṛebbi ilan d ṛṛaḥim, ur ibɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer tuba, uqbel ara d-iwweḍ wass lḥisab d lɛaqab. Ihegga abrid n leslak deg Sidna Ɛisa i d-innan: "Win iḥessisen i wawal-iw, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert deg taswiɛt-nni mi ara iqabel leslak-iw s laman." Ma iḥeǧǧeb Inǧil-nneɣ, iḥeǧǧeb ɣef igad ifennun, ɣef idak ur nettamen ara, iwumi cciṭan, lmir n lqurn-agi n ṭṭlam, isderɣel leɛqel-nsen iwakken ur tettcriq ara fell-asen tafat n Inǧil n lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣif Ṛebbi. Tumnem Sidna Ɛisa isɛa tazmert ad ken-yerr iẓri-nwen, iwakken s laman ad tfehmem abrid Ṛebbi n leslak? Iqqar-awen, akken i d-inna i iderɣalen-nni n zik: "Ad awen-ittwaxdem am akken ila laman-nwen." Agadet Ṛebbi, ḥemdet-t, imi d-iwweḍ taswiɛt n lḥisab-is. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixedmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerrden deg taktabt n tudert n Lmasiḥ, izimer Ṛebbi itekksen ddnubat deg wat ddunit. Ḥaca s laman s yis ara tettuselkem seg wurrif Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛa udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar.